Habi, ufise ikibazo nyabaki? Niwe kibazo gihari nacyuzi. Take it easy, my friend. Amasahane yose. Usanga yagize ikibazo hari. Umuntu utaramubaza utaramuronka muri telefone, wasanga yagize ikibazo ihangane. Turamubaza umupira, akunda umupira. Bihanganire gato wewe turamupira. Nta mipira ngaho sha. Wewe uzana imipira abantu bose ibibazo bikomeye. Nta gikomeye ngaho ni gisanzwe. Odi. Ah, Hadia. Oui, ça va. Ça va. Ukunzi wanje kwashavuye nibi. Wabonye sare? Ubuni sangana. Shino kuri natevye ndabizi. Kwa muganga hari abantu benshi cyane. Amasahane uri kwa muganga amasahane. Batonze turi abantu benshi. Nukuri. Amatelefone ukacuza ima telefone. Umuriro wari waheze no kuri mi telefone. Umuriro wari waheze. Usanga umuriro wari waheze sheri. Umuriro waheze. 80%. Bateri kuri 80%. Kweri kugiye wayakije utakuza telefone. Cyangwa kutubandika message. Nuko mbabarira. Byashitse no kuri. Wewe wa mukobwa, wewe wa mugore. Habi yamaze gusaba ikigongo ko utamutahura. Nukuri mbabarira nukuri. Wewe mugore wewe. Byashitse nukuri mbabarira. Ijya rimeze uko nyene. Ubura bisubiriye kandi. Sheri yasabye ikigongwe, yamaze gusaba ikigongwe kandi umuntu yasabye ikigongwe uramubabarira. Ahubwo reka manze basi ndakubwire gatoya. Hari ijambo nagoma ndakubwira. Farihana. Oui mama. Ndagusaba ikintu. Hari ikintu ushaka tuvugana na Sheri. Manda ndamubwire gato. Utubisire gato. Agire gute? Nta kibazo. Atubisire gatoya. Atubisire? No kuvuga vinga. Sheri nta kibazo. Muvugana. None cyo kintu ushaka kumbwira jewe cyo bakiri ibanga ryatari mugenzi adashaka kumenya n'ikintu nyabaka. Nikintu ushaka kugira mvugane nawe. Ko niko muzamutangura, ko niko mutangura. Sheri ndabigusabye. Muvugane. Nubwiye. Je ndi ngaho hanze nta kibazo. Muvugane pe. Hadia, be free. Yego. Kintu nagoma ndakubwire sikindi. Twabonanye n'umuganga. Yambwiye ko afise inda. None kuki undabuko? Yambwiye ko ufise inda. Karanta ziri. Ziri mu gashakoshi. Yambwiye ko afise inda. Mbega umengo ntiwishimye. Habaye ikibazo nyabaki. Ari inkuru nziza ni kubera gusubimbye igihe kitari ico. Yari inkuru nziza ni kubera gusubimbye igihe kitari ico. Nene kubwiye igihe kitari ico gute. Sigurira igituma. Amasahane. Mukamwe ngo ni docteur. Sawa, reka tuzuka ari sawa. Telefone ukacuzimya telefone. Telefone izimije. Ubaza jenje nimviriki. Nukuri mbabarire cyane. Umbabarire gose. Telefone byashitse irazima. Hama ndashaja. Sinigeze nibuka guca ndabarondera. Ahubwo nukuri. Mugabo ngo ni wishimye none iyo nkuru niyo ubona yuko Farahana adakwiye kumviriza. Ega Sheri, hari inkuru nubwo ego Farahana n'umugore wawe ndabizi ni wa mbere ariko hari ibintu adashobora guca guma yumva byose. None wibagiye yuko ari we yamaye ama stress ashaka yuko ari we yaji wanyu kugusaba wowe urakibagiye kandi ni impamvu yatumye asa kugusaba ari iyo nyene kuba ari iki ucumbwira asohoke hanze. Hari ibintu adashobora kuguma yumva byose. None byose yoca yumva. Jiriwe nawe reka ibintu nk'ibyo n'ukuri. Hari amajambo kuvugana je nawe adashobora kumva Farihana. Kuko iyo nkuru nziza yategetse kwanza kumenya wewe papa w'umwana. Genda gutahura. Agutahura neza. Ariko si inkuru. Ndabisubiyemo kandi si inkuru. Hari ibyo wombwira ego ngo ndabyumve imbere ko abimenya ariko si inkuru dare niwe yarakwiye kuyimenya imbere yaje yewe. Oya Sheri nibikunda. Oya. Habanza wewe. Hama nawe akayimenya mu nyuma.
kwe kutari kuranaho hari ikintu wowe ari ikintu kurirengagiza mwebwe mwibagira vuba nk'inkoko uwatumye bino byose iri jambo zo guma ndari kwibutsa ndavyibuka ni mugenza wa Farhana niwe yaji wanyu urumva aragusaba imvo n'imvano ngo mama ashaka ko turonga abana ico ntuzuzura kibagira ntuzucirengagiza mu buzima uko bimeze kose nawe uzongera abana ijana uzobibuka yuko Farhana ari we ntandaro ya byose ari we yabitumye byose niwe yarakwiye kuzaramenya inkuru yuko twayinda niwe na mamoja yarakwiye kuzaramenya ayo nje kumusuzugura ngo agende ngo asohoke hanze ngo agende gute ibyo uzozura byibuka bintu kumusuzugura Farhana jewe basha umenye yuko jewe nazobishigikira n'umunsi wa rimwe shemva ndakubwira ikintu kimwe ibi bintu umwanya wose Farhana iki je numva bingeza ahantu bikugeza ahantu birageza ahantu umwanya wose Farhana none ibintu nibiki je kwanza ndagiye hano musingi wewe mugore Amaki. Asha, wapi sameza kweli. Nukuri sameza. Kuvyo nguma mbona ariko kamabuja nukuri. Uce ngaho wisuzugutse nukuri. Nurya mwana w'umwana agukurikira nka gatatu. Gapusha, erega byose nkora mbikora ku neza y'umuryango. Oya, si neza. Ibyo mbona, ibyo maze imisi mbona. Nukuri wibuza amahoro. Ari na wewe wanamuzanye. No mpamvu abaswahili bavuga abaca umugani mu Giswahili shukrani yapunda ni mateke. Gapusho, ega wano ushobora kubitahura. Ibi ni ibintu bisanzwe cyane. Kandi uri aracyari umwana tumutahure. Urumva. Burya umuntu ari kwegera ikaramu mu shambara, we ntubona ko wizaniye ikara, wizaniye umuriro, wizaniye nawe ufize umutwe munini. Nukuri kw'Imana je sinopfa ndabitaho ibyo bintu mbona uwamurarira ubabara utunkura hariho namugira ikigongwe ukanamuzana Gapusho je ni tayari kubyihanganira kuko ico nkeneye ndakizi. Oya Dukeneye umwana mu. Oya Nukuri dukeneye kibondo. Ariko mabuja umutima wawe ufise umutima wibuye witafari wiferabeto canke wigarabyene canke wibeto Isi umutima nk'abantu basanzwe gusa woroshe nk'abandi. Ariko Gapusho je mfise umutima nk'uw'abandi. Ariko gusa nshaka ko ntahura. Ibi bintu byawo bingezi bimaze kungera bimaze kumusesema bimaze kumushisha no kuvyihanganira nkuko nanje nihanganye. Wowe ntubona ko ugira wigice wowe nyene wigice wihambe. Oya Imana izobimfashamo kandi bizogenda neza. Urazi umugore yacu akiri mushasha nuko. Yego. Namawe ni yagira ibi imbere ya data. Ibyo naho nari bwana buci ndabizi ibyo kuko baranabitubwira. Nawe ariko wikemuki itavyaye inyana izobyara ishuri ibi. Navuga simvura urantunga mabuci. Ese ndagukari gusa ndiko ndaguhanura. Nzana kwanza amazi yo kunywa Gapu. Ashe ndayazanye. Sheri. Nigute. Ushavuye. Haje none bazaye kuje ibintu nk'ijeje urakujisha kubyihanganira kwera. Azi akubwiri wewe umukuriye ngo tubise. Eri hasi mu cyumba ni muri salo. Ega menya yuko akiri muto yahaje kandi aracari mushasha mutahure n'umwana ko je mutahuye. Ibindi bintu ujye ufata simple Sheri.
akari ibintu byose ukabona ko nawe urakabye none habaye iki gushavuye oya sishavuye gusa ivyo wahora usaba ivyo wagiye kumuronderera ucubiro afise inda oh my god Jerry this is a good news tugikura mu kibondo Jerry reka gukabya nawe inkuru nziza nk'iyo tugikura mu kibondo yo ijwi ry'umwana mu nzu arira yo Jerry udatwenga na wowe kandi ari byo icyo twifuza Imana irakiduhaye smile man this is a good news Mary head ari hehe sinumva impamvu numva umunezero muri jewe sinumva impamvu nabyishimira sinumva impamvu numva ngo ndi muri bad mood I don't know why ariko nawe urakabye ngo ari ikintu kitameze neza hano hagati sinzi cyari wivira ibintu nk'ibyo dufise inkuru nziza iryoshe iryoheye amatwi reka kujya wibaza ibintu nk'ibyo she birakoze hajya ari hehe ari mu cyumba yagigumiye ari mu cyumba hajya ndakwisabye izo ni inkuru nziza kabisa ni inkuru zibereye imyaka irenga ingahe Sadiki bisanzwe ni inkuru nziza ariko je sinabura impamvu ntazifata nk'inkuru nziza kuri jewe sinabura impamvu numva umunezero kuri jewe uko nari nizeye yuko nzokwakira izo nkuru muzokumva umunsi wa mbere mbwirwa yuko mu badamu banje bafise imbanyi siko nabyisanzemo ndashika kwera ni imyaka myinshi yaciye wifuza kuronka ikibondo muga wapi ibyo bitegereza gushika umunezero uzotinduze biteza gushika ahubwo nagira ngo ahubwo nari kuririmba nari kunezerwa nawe mugabo wapi mvuye mu mutwe wanje muri jewe sinzi ikintu kigwa kitama mahoro numva mwe nta mahoro ufise sinzi impamvu baraba neza rero baraba neza none ikintu tuyumvamo kandi ari ikintu kinezereje gishajije kiri ngaha rero senga Imana wowe rero si ibi byonyine gusa kubera yuko kuva ujye kijya gihe mfata izo ngingo zo kuzana ijya mu mugore wa kabiri biki nta munezero wuzuye jengira oya nashara kugira umunezero nta munezero wuzuye namanye nguma ngira amakenga nguma nikanga nguma ati hagira habe ikintu kibi aguma habe ikintu kisizi mpaho we senga Imana izogufasha senga Imana izogufasha burya ndakubwire Imana guhisha ibiri mu mitima y'abantu yarakoze n'igikomeye cyane ya Imana yadushirira waze ati ujya mu yumvira ibi afite gahunda izi neza none ngo nta bibazo byari kuzoba ku isi nje gutuma Imana yabinyegeje kugira upe ukintu utahazi Imana irahambaye cyane nuko we senga Imana nshuti senga Imana izogufasha kabisa none ikintu kinezereje ukaba utanezerewe tuyumvamo wari ikintu aje n'ibyo ngoma niyumvira ati uko biri kose naho ataco nikeka ndumva ngo ari ikintu Imana ishaka kumpishurira ariko kukumbure hataragira ko kimpishurira nje gutubada mwesenga rero no ngo umunezero nuvuga ngo ari intambara y'umunezero n'amaganya yo bikwigana mu mutima waje rero kandi amaganya akaguma agira ingufu nyinshi gusumba umunezero wesenga rero basha uko senga taduma na yindi nzira kabisa komeze gusenga Imana izogufasha nta kinanira Imana sawa nta kinanira Imana kabisa hajya mukuri ndaryohewe icyo kintu kibaye mu muryango wacu twari twarahebuye twabona yuko icyo kintu kitazo kugera gishika hajya Mana ishimwe
uratubona asha aha ni wewe kugukeza ku kintu cyiza utugiriye turose mu muryango iwacu malikia wacu umukunzi wacu tumukeze muri byose ndaryohewe kuba nangiye kwica tantine numva nezerewe nibiki kuhindutse nawe urazi ko none umunsi w'abantu nibiki wewe nanje kubabwira ko ifungurwa zahiye muze gufungura nanjye nkambwira ko ifungurwa zahiye muze ndufungure icyo nicyo gikenewe ubareti natwaye inda mugira ndabaho umusengezano uri n'ijambo wovuga umenga afise ibibazo ahubwo icyo si cyo dushaka wa mugore we ubyibuhe atacu tumariye ngaha mu rugo urashaka kumva mu maso fungura wewe ufungeze ntabwo dushaka wewe uramubona uramubona mbere ko umubona gusa numva icyo kintu kumbwiye ngo ndamubona princess nguyu agira tuzanira umubebe we ntacumaze umaze iki wewe uwo kubona n'uburebure n'ububyibuhe n'ubwiza wogira ngo urimo umuntu ntacu urimwo wewe uri imodoka itagira igitoro uri imodoka itagira igitoro uri telefone itagira bateri sheri reka hewe ntacu umaze we temba ugenda nk'uruzi utazogira iyo ugarukira mureka barayayatasha ijisho ryawe ntirinkanga jewe aha ni kwa musaza wanje fise duruwe yo kuvuga icyo shaka cose uranzi ndaba neza ahubwo ntavyuzi hewe hewe je narakubariye nzomuturubika nzomukorera inkono ishushe kigenda kabona imbere n'inyuma ngena ndaba irya jisho genda rikuramo giuyu yabarazi ico nzi niho yovuze